Omogoko mbwate. Oyo Yeso. Omogoko mbwate. Oyo Baba. Aye kire egento. Oyo Yeso. Oyo mpapa. Aye mogaka. Eh, tabaku. Unomete amang'ana aya? Tiga ndakwabusa ngotebe. Naigure buya. Eh. Totaratoboa esiri, Eh. tiga toratebie abanto naki, Eh. tiga tora nabakera mbuya mono. Kabisa. Mbuya mono ase ogosubscribe, mbuya mono ase ogoshare, yaani eh, naki em, Ogashare, ogosubscribe, na kobeka ekengere keria ekebariri iga aria. Egento kia maana kobeka ekengere, inche ngotebia mbuya mono, bari mora, bari mora America, Dubai, Qatar, Doha, kiang'o, Mpaka bosongo gusii. yonsi, Eh. ngotebia ng'a mbuya mono. Abanto baminto, egento ekere nda ndabainyori, gaki nabo gosubscribete, naro oyomino okowatchie egepindi lakini tarasubscribe, okonyora omonto gakowatch more ng'a. Nkange esimi ndarora, okonyora tara subscribe, gaki momatere. Nabo oranyore iga akoiba abanto bakoiba. Ase okobata okwo, mokonyora mwatopromotiri. Nonya intwe twanyora chinguru, chiokogendereria gose naki. Nekeene, naende bono omanyete twache togo ekio tokobeka ad- advance gose toka advance bono. Toka advance. Toka advance. Bono etoretete ebipindi ebikari ebikari ebikari, naende tari saa kumi rioka. Aya. Nimoro bono iga totagete gochaka kobeka, ebipindi twaetia twaetia twaetia, naende boka amarandia asoire bono iga. Gaki oranyora tora subscribe, nsa ngapi ocha kwanyora ebinto biaito, eh. Abanto baminto subscribe naende intwe na abanto motwanchete, intwe na abanto tobanchete sana, naende otasubscribeti share kera ase chigroup nimete whatsapp naende chigroup echi ase iga aria, shoa iga aria, share share kera ase iga aria tomera omosani iga aria, igo nari gwato gwatosupportire abana baminto eh. Abeka nonye status whatsapp rende Taibo? lakini ai ai kare tiga naye omogaka rituko ria obwanchani Eh? rituko ria obwanchani Ndi- ndigakare tomanyeti karatiga aye Eh. Abanto baminto, rituko rikoro buna tarehe kumi na nne, tarehe kumi na inne nonye momanyete, ni rituko ria obwanchani. Nario bakoka Valentine? Karakire aye natebie abanto aba, rituko ria obwanchani, kore gusii, gaki kama kore gusii, nonye oria ore America, gokonyora espouse yago noare gusii eh, motebie rituko riria bagakorara, motomere aganto iga motebie ng'a minyoka iga aria mocha tarehe kumi na nne, oraigokie gaki na abanto baria intwe rende, abanto baria ba- ba baito. Noroche abanto nabo togakare iga aria, naende akare rituko ria love. Abagoteba ase egesongo, Ii, love. obwanchani obwo kare oborito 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 oborito, gaki tomisia abana baminto, nabo togakana omong'ina one bochaberi iga aria, Tobori. nonya abana nabo bagakana abana bane. Batatu. Batatu. So, tuko na furaha sana mbuto mbuito. Hatuna hata waishi. Yaani kuna furaha. Ngochi kora ase Yesu andusire omwana ominto. Yes. Ase Cross Yesu kenda andusire. ndaranyekera Nyasaye ake asiriri. Eh. Omogoko mbwate. Oyo Yesu. Omochengo mbwate. Oyo papa. Oyo baba. Oyo Yesu. Oyo Yesu. Lakini lakini Nyasaye nomonto bwogokumia. Omanyete Nyasaye Eh. nomonto bwogokumia nere ogerire bono iga tokobaka Nyasaye naende ebipindi ebi togokora iga through Ndizi TV. Naende omanyete Ndizi TV nere tobuya kotobwate Yoka. Nere yoka tobwate, Eh. nere abanto bago bakorigereria iga aria, rero chinyomba echi chikirete ma. Lakini abanto nko nkobasemi tore, nkobagoki tore nkobasemi tore. Taibo? Eh. Ase igo abanto baminto, Eh. 14th eywo ere February gaki. Eta omosani. Imoka, tebia omokungu naki baby ase Eh. naro ngo tomasa tomasa komotebia, Eh. motebie ase naro ngokoira, Eh. moche egari gaki moigoki notokare esquad engima okiondo mogaka kera omonto Nagakare eh. mpaka nyomenda, nagakare nagocha komanya ng'a boyfriend kaye. Mocha mocha Eh. rende amapensi yanya gotirimboka ng'ora Nabere ng'ora igoro. ng'ora ng'ora. Eh, koi- koi buya. Neba mogosaine mungu mocha rituko erio, reconciliation gose naki? Kare nene togokwa ebinto ebikong'u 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 Ebikari. tarehe kumi na ine eh tomacha rende omwana Ati ominto. tomacha, Eh. tomacha. Omogoko tobwate. Oyo Yeso. Omochengo tobwate. Oyo Baba. Omogoko tobwate. Oyo Yeso. Oyo Baba. Ai, Yeso oyio, Yeso oyio. Tonyore tarehe kumi na nne, Eh. iga aria mocha abanto baminto, toeba naende oinyore oyomino, ng'a tarehe kumi na nne nkonyora tore mocha, eh, Valentine's Day. We want to make your day happy. Don't forget to subscribe, share and tell a friend to tell a friend. Thank you guys. Bye. Pamoja. Bye bye. Bono toraike nyomba.